keeping their flocks by night. Then the darkness shone with glory, lighting up the sky. Angels sang the news that heaven's love had come to earth. Christ our Savior, born to die, to bring us all new birth. They sing glory to God in the highest. Our Messiah has come to save our soul. Glory to God in the highest. Our Messiah has come to save us all. We say glory to God in the highest. Our Messiah has come to save us all. Glory to God in the highest. Our Messiah has come to save us all. Come to save us all. King of glory in a manger held this little child. But he's the one who holds the stars and gives them breath of life. The God of heaven came to be the babe of Bethlehem. God's own Son laid down His life, the precious we say glory to God in the highest. Our Messiah has come to save us all. Glory to God. Glory to God. ଯୀଶୁ ଯେତେବେଳେ ଜଗତକୁ ଆସିଲେ, ସତରେ ସ୍ୱୟଂ ଯୀଶୁ ଜଗତକୁ ଆସିଥିଲେ। ପୁଣି ମନୁଷ୍ୟମାନଙ୍କ ସହିତ ତାଙ୍କ ବସବାସ ଥିଲା। ପ୍ରଥମରେ ତାଙ୍କ ରୋଗୀମାନଙ୍କର ଆଚର୍ଯ୍ୟ କର୍ମ, ରୋଗୀମାନଙ୍କୁ ସୁସ୍ଥ କରୁଥିଲେ, ଆଉ ବିଭିନ୍ନ ଆଚର୍ଯ୍ୟ କର୍ମ କରୁଥିଲେ। ତଥାପି ଲୋକମାନେ ତାଙ୍କୁ ଭଲ ପାଇ ସେମାନେ ତାଙ୍କ ସୁସ୍ଥତାକୁ ଯୀଶୁଙ୍କୁ ଧନ୍ୟବାଦ ନ ଦେଇ ପୁନର୍ବାର ତାଙ୍କୁ ଏହି ଜଗତ ଯୀଶୁଙ୍କୁ ଚିହ୍ନିଲେ ନାହିଁ। ପୁଣି ଥରେ ସେହି ଲୋକମାନେ ତାଙ୍କୁ କ୍ରୁଶବିଦ୍ଧ କଲେ। ତଥାପି ସ୍ୱୟଂ ଯୀଶୁ ସେ ଥିବାରୁ ମୃତ୍ୟୁରୁ 3 ଦିନରୁ କବରରୁ ଉଠି ପୁଣି ସେ ସ୍ୱର୍ଗ ଆରୋହଣ କଲେ। ତ ଏଇଟା ଥିଲା ଆମର ଉଦ୍ଦେଶ୍ୟ। ଧନ୍ୟବାଦ।